E aloha mai kākou i kēia pukana keu hou aku o ka Paibo Cooking Show. ʻO kēia ke kolu o ka pule ʻano nui. A maliʻa paha, ʻaʻole maneʻo ke kumu o ka pepeiao i ka hoʻolohe ʻana mai i kaʻu mele, a ukiuki paha ke hoʻolohe mai. ʻAuē, aloha ʻino. Eia nō naʻe mai poina i kaʻu ʻōlelo i hala aku, inā ukiuki, e ʻai i ke kuki. A inā ʻaʻole maopopo ia hana, e nānā kaʻu wikiō no ka hoʻomoʻa ʻana i ke kuki. I kēia lā, e hoʻomākaukau ana i kekahi ʻai punahele mai koʻu wā kamaliʻi, ʻo ia nō ka musubi ahi miso. He lekapi kēia mai koʻu kupuna wahine ʻo Linda Higa no Okinawa mai ʻo ia, no Yomitan, he kupuna wahine Uchinanchu. A e pākuʻi ana kēlā lekapi ma ka hopena o kēia poke wikiō. Akā eia nō ka hana o ka hoʻomākaukau ʻana i ka musubi ahi miso. ʻO ka hana mua e kaka ka laiki. ʻAno lōʻihi ka wā o ke kuke ʻana o kēia mikini kuke laiki, no laila ʻo ia kaʻu hana mua a hoʻomaka kēia ʻoiai pono e kali no ka wā lōʻihi a moʻa pono ka laiki. Eia kekahi Okinawan tip, he ʻike kupuna mai kuʻu kupuna wahine Uchinanchu mai. Ma mua o ke kuke ʻana ka laiki, e waiho i loko o ka wai no kekahi mau hola. ʻAʻole pono, akā ʻoi aku ke hana pēlā. Kēia pō ʻaʻole lawa ka wā, no laila e kuke koke ana kēia kēia manawa. Akā inā he wā maikaʻi ka waiho ʻana, ke kū ʻana o kēlā laiki i loko o ka wai. He mea kēia no ke koho ʻana i ka miso. ʻOiai ʻaʻole like nā miso a pau, a miso piki. Eia nō naʻe, i koʻu hoʻomaopopo ʻana, ʻelua ʻano miso. ʻO kēia mau mea ʻelua, he shiro miso, ʻo ia hoʻi he miso keʻokeʻo, a he aka miso kekahi, ʻo ia hoʻi he miso ʻulaʻula. I koʻu manaʻo, ʻoi aku ka paʻakai o ka ke aka miso, a ʻoi aku ka momona o kēia shiro miso. A ʻokoʻa kēia shiro miso, ʻokoʻa kēia shiro miso, emi maila kēia shiro miso, ʻoi aku ka pipiʻi o kēia. No kēia shiro miso, hoʻohana no ka puaʻa miso, e hōʻike koke iā ʻoukou kekahi lekapī. A no kēia, hoʻohana au no nā kupa miso a me ke, kēia lekapī nei ʻo ka musubi ahi miso. A no Hawaiʻi kēia, maruhi, no ka maluhia o ka ʻai. No ke pāpalai, e aho e hoʻohana i kekahi pāpalai pipili ʻole, Pāpalai heheʻe, he aha lā ka nonstick, i ʻole e pipili loa ka ahi, ʻoiai ʻo inā papaʻa loa ka ahi, paʻakikī ka hoʻohemo ʻana. He lekapī kēia no kekahi kini hoʻokahi o ka ahi. Eia nō naʻe, e pāhā ana ka lekapī. Akā, no kēlā me kēia kini ahi, hoʻokahi kini ahi, ʻekolu punakī o ke kōpaʻa a hoʻokahi hapakolu o ka shiro miso. A no ka ʻaila hoʻi, Pono ka hoʻohana ʻana kēia ʻano ʻaila ʻo ka ʻaila emi, ʻoiai, a no kekahi kumu, ʻaʻole nō like inā kuapo ʻia kēia ʻano ʻaila i kekahi ʻaila pipiʻi e like me ka ʻaila ʻoliva, ka ʻaila, ka ʻaila sesame, ʻaʻole nō like. Pono e hoʻohana kēia ʻoiai ʻo kēia nō ka ʻono o ka wā kamaliʻi. ʻAʻole paha maikaʻi no ke kino, ʻaʻole ia he ʻai pono, akā ʻono nō ka ʻuhane. No laila, hoʻokomo i ka ahi, hoʻokomo ke kōpaʻa, a me ka miso kekahi. No laila, hoʻohui kēia mau mea a pau me ka maikaʻi, a hiki ke palai ma ka wela loa. A ke hoʻāʻo nei e hoʻopapaʻa liʻiliʻi i kēia ahi miso, ʻoiai ʻo ia ka ʻōlelo aʻoaʻo o koʻu kupuna wahine, burn the miso a little bit. ʻOiai ʻano ʻono kēlā ʻano kogē, kapa ʻia kēlā kogē ma ka ʻōlelo Kepanī. I koʻu, i koʻu hoʻomaopopo ʻana, maliʻa paha he ʻōlelo paʻiʻai wale nō, akā mea mai koʻu ʻohana kogē no ka burnt, he ʻano papaʻa kēlā. Penei nō ka ahi miso kēia manawa. I kēia ʻano papaʻa a ua mākū ihola, hiki ke pio ke ahi a hoʻomaʻalili. A kēia manawa, noʻonoʻo paha kekahi o ʻoukou, ʻApō, ʻaʻole nō nani kēia ke nānā aku. Mai hopohopo naʻe, kekahi o nā mea ʻai o koʻu wā kamaliʻi, ʻaʻole paha nani ke nānā aku, a ua pau ka laiki. ʻAʻole nō nani ke nānā aku. A ka mea nui, ʻono ke ʻai ʻia. E noʻonoʻo ka laiki palai, ka Vienna sausage, a ka musubi. ʻAʻole nō nani loa ke nānā aku ʻo ka mea nui, ʻono nō ka ʻai ʻana. Pau ka laiki ke kuke ʻia, a pēlā nō hoʻi ka ahi miso. ʻO ka mea nui kēia manawa, e hoʻomaʻalili ʻoe inā hana kēia manawa, o ʻeha nō ka ʻili i ka welo o kēia mau mea ʻelua. No laila hoʻomaʻalili, e hoʻi mai koe a hōʻike iā ʻoukou kēia hana. ʻAno maʻalahi, a inā kamaʻāina kēia hana musubi, E pōpō ana ka laiki, hoʻokomo ka ahi miso i loko, akā i ʻole i nele, e hōʻike au iā ʻoukou i ka hana. A ua poina hoʻi ka hoʻomaopopo ʻana iā ʻoukou no kēia ʻahi miso, hiki ke hoʻomākaukau a mālama no kekahi pule, a ʻo ka pule ka lōʻihi ma muli o ka ʻahi me ka miso. Akā inā ʻaʻole hoihoi ka hana ʻana kēia mau mea a pau i ka wā hoʻokahi, hiki ke hoʻomākaukau mua kēia, a hoʻokomo i loko o ka pahu hau, mālama no kekahi wā, a laila hana ka laiki, hana kekahi lā aʻe. E ua maʻalili iho, no laila ka hana mua, hoʻopulu liʻiliʻi i ka lima, kiʻi kekahi laiki, penei, kiʻi kekahi ʻahi miso, hoʻokomo ka ʻahi miso i loko o ka laiki, laiki hou, a laila pōpō a penei nō. He ʻano pōpō huinakolu. A pēlā nō, ma mua o ka wahī ʻana i ka pepa ea, e aho e maʻalili hou aku i ʻole ai paʻa kēlā wai i loko a miko ka laiki. A waiho kekahi mau minuke paha, a laila hiki ke wahī i loko o ka pepa ea. A laila, eia nō nā musubi a pau a eia hoʻi ke koena o ka ʻahi miso. Hiki ke mālama kēia i loko o ka pahu hau no kekahi pule, akā, no kēia mau musubi, e aho e ʻai kekahi mau lā. ʻElua paha lā ma ka nui loa, ʻoiai ma muli o ka laiki me ka miso, e miko ana paha kēia mau musubi. A ʻo kēlā huaʻōlelo miko, he huaʻōlelo paʻiʻai paha ia ma ka ʻohana. ʻŌlelo ʻia, no ka poi ʻawaʻawa, ʻōlelo ʻia, ʻAra, poi miko. ʻAʻole maopopo inā ʻo ia ka huaʻōlelo pololei, a ʻaʻole pēlā nō ma ka puke wehewehe a Pūkuʻi mā. A no laila, inā kamaʻāina, ʻawaʻawa paha, ʻawaʻawa ka musubi, ʻaʻole maopopo. Inā kamaʻāina i ka huaʻōlelo kūpono no kēia ʻano, hoʻomaopopo mai. Akā, maikaʻi kēia ʻano ʻai ʻo ka musubi no ka huakaʻi, inā i iho ana i kai, huakaʻi a mokupuni, Hiki ke hana nui, inā he mau keiki kāu, oh, maʻalahi, a inā hiki ke hana nui, hāʻawi kekahi i nā kuene mokulele. Akā, ʻo ia nō ka hana o kēia musubi ahi. He inoa no Mama Linda Giga no Yomitan.